Salam kekelengen man banta kerina nande bapa senina ras turang. I bas waktu si kentisik enda ate kami ngerana-ngerana kerna anak. Mejuah-juah man banta kerina. Adi ngerana kerna anak, minter kuinget kerna aborsi. Langa pe medak matana enggo igunting, enggo icedaken kulana, seh maka anak ndai lanai nari banci ndalani kegeluhen, lanai nari banci nggejapken kegeluhen i babo pertibi enda. Arusna anak ndai jadi pendeta, ntah pe jadi dokter, ntah mungkin jadi presiden, tapi erkiteken enggo iaborsi, lanai nari banci ia jadi pasu-pasu. Deba lit ka anak e iambekken ku tong sampah. Mekuah kal ate, tapi enda kisah nyata. Itamaken ka i lebe-lebe gerbang panti asuhen, itamaken ka i lebe-lebe rumah sakit, itamaken ka i lebe-lebe rumah pertoton. Ya, enda pe kisah nyata. Mekuah kal ate nandangi anak si bagenda rupana, uga pe bas sada masa pepagi ukurna terdaram-daram nandangi nande ras bapana. Deba lit ka anak e tep-tep wari ceda ukurna, erkiteken lalap jadi korban kekerasen. Irawai, isergang, ipekpeki, isalah-salahken. Seh maka anak lanai nari atena ernande ras erbapa. Mungkin genduari, lit i bas kita sangana mindo kal kita man Tuhan, segelah iberena anak ku tengah-tengah jabu. Ingetlah, di enggo pepagi ibere Dibata pasu-pasu e, kelengilah ia. Di genduari anak enggo nemani kegeluhen orang tua, kelengilah ia, aloken anak-anak e uga litna. Nande bapa, turang senina, ula sangkut ukur di anak si ibere Dibata diberu, ntah pe dilaki. Ola sangkut ukur di anak si ibere Dibata e penyandang disabilitas. Aloken pasu-pasu si ibereken Dibata e uga litna. Malem kal tuhu ukur di tep-tep wari ermeriah ukur ras anak. Seh kal riahna erjagar-jagar ras anak, orang tua nande ras bapa la mela ertoto i lebe-lebe anak, bage pe anak la mela ertoto i lebe-lebe nande ras bapa. Bage pe bapa i tengah jabu, nande i tengah jabu, la mela nuriken kerna kata Dibata i lebe-lebe anak, beluh mereken pengajaren si mehuli man anak, tuhu-tuhu dame. Dibata si masu-masu kita kerina, salam kekelengen mejuah-juah man banta kerina.